Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Екатерина Якимова. Литература искусствӑн ытти тӗсӗсене те ҫул парса пырать. Театр вӗсенчен пӗри. Сӑмахран, 2016-мӗш ҫулсенчи сезонра Чӑваш академи драма театрӗ чылай ҫӗнӗ премьера кӑларчӗ. Вӗсен шутӗнче Арсений Тарасовӑн «Туя туй пек тӑвар-и», Александр Островскийӗн «Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн» тата Владислав Николаев ҫырнӑ Пихампар чунӗ манра мюзикл. Ҫавӑнпа та паянхи передачӑна эпир ҫак мюзикла халаллас терӗмӗр. Хӑнара пирӗн патра паян Владислав Николаев, Пихампар чунӗ манра мюзиклӑн либреттон авторӗ тата мюзиклта тӗп роле вылякан хӗрсем Аня Кудряшова тата Эмилия Назарова. Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ хӑнасем. Чи малтанах манӑн Владиславран ыйтса пӗлес килет. Владислав, сана ытларахӑшӗ пултаруллӑ журналист пек пӗлеҫҫӗ. Анчах та санӑн Ҫамрӑксен театрӗнче тӗслӗхрен ачасем валли пьеса пырать, Ванюк ӗҫе хӑнӑхать ятлӑ. Тата унсӑр пуҫне пур Шупа шӑмӗчӗ, Слонпа кӑткӑ. Халӗ ӑнсӑртран Пихампар чунӗ манра ятлӑ пьеса ҫыртӑн. Мӗнле килсе тухрӑн ҫак шухӑш патне тархасшӑн? Тӗрӗсех каларӑн, халӗ Чӑваш академи драма театрӗнче ҫак мюзикл пырать, «Пихампар чунӗ манра». Тӗрӗсех каларӑн, Ҫамрӑксен театрӗнче «Ванюк ӗҫе хӑнӑхать» спектакль пырать ачасем валли. Ну, шел пулин те, каласа хӑварасах пуль ӗнтӗ, «Ванюк ӗҫе хӑнӑхать» ятпа вӑл сайра-сайра-сайра хутра ҫеҫ. Шел пулин те, ӑна ытларах вырӑсла выляҫҫӗ «Ванюшкины каникулы» ятпа. Спектакле вӑл питӗ лайӑх килсе тухнӑ. Ҫавӑн пек кӗске вӑхӑтлӑ ӑна шкулсене ҫӳресе пӗр урок вӑхӑчӗпе танлашать вӑл тапхӑрӗ. Ҫавӑнпа та питӗ нумай выляҫҫӗ ҫак вырӑсла вариантне калас пулать. Ку халь пыракан спектакльсем, анчах та манӑн театрпа ӗҫлесси вӑл чылай маларах пуҫланчӗ. Сӑмахран, Чӑваш академи драма театрӗнчех манӑн Дон Жуан унта спектакль репертуарта пулса, вот унӑн ум сӑмахне паянхи Дон Жуан кам вӑл ҫак темӑпа ӗнтӗ мана Валерий Николаевич ятарласа вот эсӗ ҫамрӑк, вот паянхи ҫак ыйтӑва мӗнле куратӑн тесе ҫыртарнӑччӗ ку пӗрре. Пӗр самант, паянхи Дон Жуан кам вара вӑл? Паянхи Дон Жуан вӑл, мӗнле калас, 5-4-5 ӗмӗр каяллахи Дон Жуан пекех ӗнтӗ вӑл хӗрарӑмсене юратать, хӗрсене юратать, ҫав вӑхӑтрах та вӗсен умӗнче нимле яваплӑха та туймасть. То есть яваплӑхсӑр юратӑва мӗнле калас, кӑмӑллакан арҫын тейӗпӗр. Ӑнланмалла, малалла калаҫӑпӑр. Унсӑр пуҫне Ҫамрӑксен театрӗнче пырать репертуарӗнче пур Лир патша трагедин трагеди Шекспирӑн. Ӑна чӑвашла куҫараканӗ каллех эпӗ ятарласа мана Ҫамрӑксен театрӗн режиссерӗ, тӗп режиссерӗ пулса ӗҫленӗ Станислав Васильев ыйтсаччӗ. Вот эпӗ ӑна ну, икӗ ҫула яхӑн куҫартӑм Шекспира куҫарасси вӑл чӑнах та малтан ҫӑмӑллӑнах йышӑннӑ-ха, ну, хӑтланса пӑхатӑп тесе. А кайран кӗрсе карӑм та унта пӗр кунпа, ик кунпа, уйӑхпа та виҫ уйӑхпа ҫырлахаймастӑн. Йывӑрлӑхӗ нумай, анчах та вӑл ман шутпа писателе хӑйне те ҫыравҫӑна ӳсме пулӑшать. Ой, питӗ мана... Шекспира пирӗн драматург, трагеди ҫырнӑ, Король Лир эсӗ каларӑн, эс куҫарнӑ Король Лир вӑл трагеди. Санӑн мюзиклӑнта трагеди йӗрӗсем те пур пек туйӑнаҫҫӗ. Ӑна вӑл эс хӑв туни е кайран Валерий Яковлев кӗртсе янӑ сӑмахран унта хор пурри. Тата ытти унта саманана хак пама тӑрӑшни ҫав самантсем пур вӗт. Ну, ман ытларах трагедиччӗ-ха вӑл. Кунта кӑштах ҫемҫетнӗ те пӗр, сӑмахран, Валерий Николаевич ман тунипех кӑштах ҫемҫетнӗ. Ман вӑл ҫамрӑк Урдюков сӑнарӑмӗн тӑватсан та пахма ҫавӑн пек унта ирӗклӗхшӗн, ирӗклӗхшӗн ҫавӑн пек тесе мӗн тунчӗ курнӑччӗ. Вӑл пьесӑна ҫырма пуҫланчӗ. пуҫланчӗ мар, шухӑшсем ҫуралчӗ. Тӗрӗссипе каласан, студент вӑхӑтӗнчех мар пуль те, но ҫавӑн хыҫҫӑн тӑхӑрнӑмӗш ҫулсен ҫурринче ун чухне чӑвашлӑх туйӑмӗ леш аталанса кайнӑ вӑхӑт, Хусанкая чутах унта пӗр президент туса хуратӑмӑрччӗ ҫав вӑхӑтра. Чӑвашӑн иккӗмӗш чӗрӗлӗвӗн тапхӑрӗ. Вот чӑвашӑн иккӗмӗш енчен ҫавӑн калатпӑр пулсассӑн, ага, ҫав тапхӑрта ҫуралнӑ шухӑшӗччӗ ку. Ирӗклӗхшӗн, ирӗклӗхшӗн. А кайран кӑштах самана улшӑнчӗ те, шухӑшӗ кӑштах улшӑнчӗ те. Ну, паллах, шухӑшне эп йӑнӑшатӑп пулсассӑн тӳрлет мана юрать-и? Эп ӑнланнӑ тӑрӑх шухӑшӗ кунта мӗнле? Пихампар чунӗ манра. Пихампар вӑл, куракансем пурте пӗлмеҫҫӗ пулӗ, Ашмарин словарӗнче ҫырса панӑ, вӑл чӑвашсен выльӑх турри, выльӑхсене упракан турӑ. Вӑл шурӑ кашкӑр евӗрлӗ. Ҫавӑнпа та эп ӑнланнӑ тӑрӑх ӗнтӗ кашкӑр тесе, кашкӑр чунӗ пирӗн мифологи тӑрӑх чӑваш халӑхӗ кашкӑрсенчен пулса кайнӑ пек. Ҫавӑнпа кашкӑр ятне те калама юраман, вӑл ӗнтӗ пирӗн табу евӗр пулнӑ, ҫавӑн пек пулнӑ пулӗ. Вара Пихампар чунӗ унта пьеса тет-ха, вӗҫленетчӗ. Пихампар мӗнлерех ҫырнӑччӗ-ха? Нихӑҫан та ан манӑр хӑвӑр кам йӑхӗнчен тухнине. Эп тӗрсех ӑнлантӑм-и, кунта чӑвашлӑх шухӑшӗ малта тӑнине, чӑваш йӑхӗнчен хӑвӑр тухнине ан манӑр тенине. Эп ҫавӑн патне илсе пырасшӑн пулнӑ та ӗнтӗ унта, чи малтанах ҫавӑн пекчӗ унта. Кайран эп ӑна кӑштах урӑх сӗм те кӗртрӗм. Чи малтан ҫавӑнта чӑваш пулнине ан манӑр, эсир чӑваш, чӑваш ачисем, чӑваш чӗпписем, хуть те мӗнле пулсассӑн та вот чӑвашах пулса вилетӗр тесе ҫав шухӑш патне илсе ҫитересшӗн пулнӑ ӗнтӗ кунта. Чылайӑшӗ пӗлчӗҫ пулин те Пихампар ятне вуласассӑн, кам вӑл Пихампар пӗлекеннине. Вот юлашки вӑхӑтра вӑл халӗ урӑх ятпа тухрӗ, эс ман чунра ятпа. Мӗншӗн улӑштарнӑ-ши ятне? Пӗлместӗр-и? Хӗрсенчен ыйтар. Эсир пӗлместӗр-и хӗрсем? Ман шутпа, Пихампар кам иккенне кашниех пӗлмеҫҫӗ те, ҫавӑншӑн Валерий Николаевич урӑхларах ят сӗнчӗ. Вара эпир килӗшрӗмӗр. Ӑнланмалла. Апла пулсассӑн, Аня, эсир калаҫӑва хутшӑнтӑр пулсассӑн, сиртен ыйтатпӑр. Сирӗн роль тӗп рольсенчен пӗри, эсир вылятӑр чиперпи рольне. Мӗнле кӗрсе карӑр ҫав роле? Сире Валерий Николаевич хӑй пачӗ-и вӑл роле? Эсир хӑвӑр малтанах куртӑр-и е сирӗн театрта малтан кастинг ирттереҫҫӗ-и? Ҫук. Мӗнле лекрӗ вӑл роль сире? Пӗтӗмпех Валерий Николаевичран килет. Вӑл курать кама памаллине. Вот ӑна питӗ пысӑк тав калас килет, мӗншӗн тесен ҫак роль вӑл питӗ пысӑк ман пурнӑҫра ун пек роль пулса та курман. Пулатчӗ-ши ӗнтӗ, пӗлместӗп. Ну, питӗ мӗнле каламалла ҫак рольте Владислав питӗ уҫса ҫырса панӑ ҫак ман сӑнара, пӗтӗм енчен ӑна кӑтартнӑ. Вот. Тухать те кӗрет мар, а вот пуҫламӑшӗнчен вӗҫӗ тарин. Ну, унта эсир каласа хӑварам, эсир кашкӑр, кашкӑр ами рольне вылятӑр, ҫамрӑк кашкӑр ами рольне вылятӑр. Килӗшет-и ҫак роль сире? Килӗшрӗ-и выляма Питӗ килӗшет, питӗ килӗшет. Эп тахҫанах кӗтеттӗмччӗ вот театрта мӗнле те пулин вот темле интереслӗ ҫӗнӗлӗх вот выляса курас килет тесе ӗмӗтленеттӗмччӗ хӑҫан-ха ҫын пек и ох Владислав ҫырса пачӗ пире. Ой, Роль сире валлиех пулӗ мӗншӗн тесен эсир музыка училищи вӗренсе пӗтернӗ, ҫавӑнпа та юрлас, юрламалли роль сирӗншӗнех пулӗ. Ну, вӑл мана пулӑшнӑ темелле ӗнтӗ ҫак эпӗ музыка училище пӗтерни мана музыка енӗпе питӗ, юрӑсем енӗпе питӗ пулӑшрӗ. Пӗтӗм юрӑсене эп хамах юрлам. Мана юррисем те питӗ килӗшеҫҫӗ. Питӗ ну, мӗнле каламалла, ман ӗмӗт пурнӑҫланнӑ теме пулать. Ну, каласа хӑвармалла, ку мюзикл, мӗншӗн тесессӗн кунта либретто авторӗ Владислав Николаев, либреттосӑр пуҫне кунта кӗвви те пур. Кӗввисен авторӗ Юрий Григорьев. Чӑваш Республикин искусствисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ. Ҫавӑнпа та эп те кайса куртӑм, кӗввисем те питӗ илемлӗ. Унсӑр пуҫне ташӑсене те унта лартнӑ. Зоя Александрова хореограф лартнӑ. Ман Эмиле сиртен ыйтса пӗлес килет. Тӗрӗссипе калас-и, вот Эмили кунта лармасса та пултаратчӗ. Мӗншӗн Эмиле сӑнарӗ ман малтанласа ҫуккӑччӗ. Вот чӑннипе калатӑп, ага. Иккӗмӗш спектакль уже ҫав пек. Ку каллех вӑл Валерий Николаевичӑн мӗнле калас шухӑшӗ. Тӗрӗссипе, вот эп ҫак спектакле илсе пьесӑна илсе пынӑ чухне эп ӑна Чӑваш драма театрӗнче илсе пыман. Эп ӑна Ҫамрӑксен театрне Станислав патне... Станислав Васильев пӗрле вӗреннӗ юлташ патне. Ага, юлташ патне илсе кайса. Вара вӑл вуласа тухрӗ те Владик тет, ку пьеса пире валли мар, ку пысӑкрах япала тет. Ку чӑваш драма театрӗ лартмалла кӑна тенӗ. Хӑех ячӗ мана Валерий Николаевич патне. Вот Валерий Николаевич Кондор калап-ха, эп ҫырса курман, театр валли малтан ҫырса курман, пӗтӗм технологине пӗлместӗн те-ха, мӗнле мӗн тет. Вара вӑл ман чӑнах та калап-ха, мӗн ирӗклӗх, эс чӑваш, чӑваш пулмалла, ҫавӑн пек мӗнччӗ. А кайран унта халь пӑхӑр-ха, унта, унта юрату мӗнӗ те, унта кӗвӗҫӳ те, унта мӗнӗ те. Туслӑхӗ. Йӑлт, унта халь, мӗнле калас, ҫак темиҫе йӗр пырать. Унта пӗр енчен те тӗп йӗрӗ ҫак ирӗклӗх йӗрӗ пулсассӑн, но унта ҫумӗнче вот пӑхӑр-ха, мӗнле юрату, мӗнле Пурнӑҫа малалла тӑсасси, ачасене ҫул парасси, пӗр-пӗрне сутмалла марри. Ҫумӗнче темиҫе турат халь мӑнса. И ҫавӑнта вот сӑнар Эмилин сӑнарӗ ҫуралчӗ те. Вот Валерий Николаевич сӗннипе, вот Эмилин сӑнарӗ кӗнипе кунта миҫе халь ҫӗнӗ юхӑм пырса кӗрӗ. Вот аппӑшӗпе йӑмӑкӗ, анчах та вӗсен мӗнле Вӗсем хушшинчи ҫав мӗне хирӗҫӳлӗх те мар-ха ӗнтӗ вӗсем. Ҫук, кунта вӗсен мӗнле тӑванлӑх туртӑмӗ те ҫавӑтрах кӑштах тӗрлӗрен пӑхни. Тӗрлӗрен пӑхни. Вот юрату чиперпепе саркашӑн пӗр тӗрлӗ юрату, а Эмилен сӑнарӗ вӗт-ха сипет тоже ун тен ун пысӑкрах та юратӑвӗ пахма та ҫавӑн пек усалскере юратни вӑл Ҫавӑнпа та ку питӗ интереслӗ сӑнар пулса тухнӑ. Ман шӑпах халь Эмилина сӑмах парас килет. Эсир Эмилия Сипет рольне вылятӑр. Ҫак рольшӗн эсир кӑҫал Чӗнтӗрлӗ чаршав театр фестивалӗнче тӗп чи лайӑх хӗрарӑм ролӗ приза тивӗҫнӗ. Тархасшӑн каласа парӑр. Эсир хӑвӑр мӗнле куртӑр ҫак роле? Мӗншӗн тесен кунта пӗр енлӗ кӑна хакламалли роль мар. Акӑ, сӑмахран, Аньӑн ролӗ пӗр енлӗ кӑна пулсассӑн вӑл хӑйӗн юратнӑ ҫыннине ӗнтӗ арҫыннине парӑннӑ, уншӑн пурӑнать вӑл. Эсир те ҫавӑн пекех-ха. Анчах та унта чӑннипех те халь Владислав каласа хӑварчӗ, эсир юратакан ҫын вӑл сивлек сӑнар. Ҫын тесех каларӑм-ха ӗнтӗ кунта. Кашкӑрччӗ-ха ӗнтӗ. Ну, анчах та Валерий Николаевич тӗрӗс. Тӗрӗс, мӗншӗн тесессӗн вӑл эпир пурте ӑнланатпӑр ӗнтӗ, куракан та ӑнланчӗ пулӗ. Кашкӑрсен кашкӑр кӗтӗвне кӑтартса кунта ҫын обществисемех, ҫын обществин хутшӑнӑвӗсем пулчӗ. Тархасшӑн, мӗнле кӗрсе кайрӗ ҫав роле? Мӗн пултӑр ҫав рольте эсир? Кашкӑрсем тесен, ну, кашкӑрсене юратман нихҫан та. Вӗсем сивӗ, темле хаяр, чӗрчун пек туйӑнать. Вара ҫак роле парсан интернетпа роликсем пӑхаттӑмччӗ. Унта кашкӑрсем ҫинчен интересленеттӗмччӗ. Эп халь кашкӑрсене питӗ юратап. Вӗсен пурнӑҫӗ, вӗсен ҫав тери вӗсен конкуренци. Чи вӑйсӑррине кӑларса ярса ҫав вӑйсӑрриех вӑл тепӗр кӗтӳ йӗркелесе унта вашак пулса тӑрать. Вот тӗлӗнмелле кашкӑрсен пурнӑҫӗ. Но мана ҫакӑн пек роль панишӗн тем пысӑкӑш тав. Валерий Николаевич Яковлева, Владислав Дмитриевича тем пысӑкӑш тав. Сипет ролӗ вӑл хӑюллӑ, трибуна ҫинчен кӑшкӑракан хӗрарӑм. Хӑйӗн прависене пӗлет, анчах та юратӑва пула вӑл веҫех каҫарать. Хӑйӗн упӑшкине вӑл каҫарать, хӑйӗн упӑшкине вӑл хӳтӗлет. Вӑл тӗрӗс мар пулсан та вӑл уншӑн, ачисемшӗн, ачисемшӗн парӑн, ҫемьешӗн, ҫемьене ҫӑлса хӑварассишӗн пурӑнакан хӗрарӑм. Ну, хӑйне хӑй кунта вырӑс литературинче те пур ун пек сӑнарсем, сӑмахран, Катерина тейӗпӗр та Грозара. Сирӗн сӑнар вӑл хӑйне хӑй чӳк туни пани пекех пулса тухать. Хӑйне хӑй шеллемесӗр тепӗр ҫыншӑн пурӑнни. Вӑл ҫавӑн пек вӗт-ха, нумай пуянрах сӑнар вӑл сирӗн. Ҫапла нумай хӗрарӑм ман шутпа нумайӑн. Чӑваш хӗрарӑмӗн шӑпи. Шӑпи вӑл. Чӑваш хӗрарӑмӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ кӑна-ши? Ну, пире чӑваш хӗрарӑмӗсем ытларах курӑнас тенӗ те тутарсем мӗнлине пӗлместӗп, калаҫҫӗ пулсассӑн та, эпӗ вӗсемпе пурӑнса курман. Вырӑссем мӗнле эпир пӗлместпӗр. Хӗрарӑм шӑпи, анчах эмансипаци пырса лекмен хӗрарӑм шӑпи пулӗ. Ну, ытларах вот ӗлӗкреххи ӗнтӗ вот пирӗн аннесен, асаннесен вот чӑтнӑ Халь чӑнах та, халь хӑюллӑ хӗрсем. Халь пулсан эп халь ун пек тӑмастӑп. Вот актриса пулнӑ май эп вӑл сӑнара ман хӳтӗлемелле, ун пек шухӑшламалла, ун пурнӑҫӗпе пурӑнмалла. Ун пек эп ӑна ӑнланап. А хам ҫук. Ун пек тунӑ Апла пулсассӑн иксӗртен те тепӗр ыйту. Сире ҫак рольсене выляни мӗн пачӗ? Пачӗ-и те пулин? Ҫӗнӗлле пӑхма пуҫларӑр-и сӑмахран? Мӗншӗн тесен чӑннипех те кашкӑр амине выляма ман шутпа питӗ йывӑр пек. Ӑна вӗт-ха хӑвӑн витӗр кӑлармалла, кашкӑр хӑйне мӗнлерех тыткалать ӑна пӑхмалла. Ӳсмен те хамӑрӑн кругозора тавракурӑма тавракурӑма анланлатма. Ку пачах урӑхла жанр мюзикл. Кунта ташламалла та, драма та, юрламалла та. Пур енчен те ну, аталанма пулӑшать. Аталанма пулӑшать. Анчах та эсир ну, театр те драма театрӗ-ҫке, музыка театрӗ мар. Сире мӗнле пулчӗ мюзикл жанрне лартма? Ташламалла унта, юрламалла. Пирӗн актерсем вӗреннӗ чухне унта юрӑ юрлама вӗрентеҫ, ташлама вӗрентеҫ. Веҫех пур, 5 ҫул эпир вӗреннӗ. Ну, сӑмах май каласассӑн, ку пирӗн вӗт-ха ӗнтӗ мюзикл чӑваш драматургийӗнче, чӑваш искусствинче пӗрремӗш мюзикл мар. Пирӗн пӗрремӗш мюзикл вӑл Нарспи пулӗ, ҫапла ведь? Казаковпа Чиндыков ҫырнӑ Нарспи. Унсӑр пуҫне тата пулнӑ. А сӑмахран, театрта та вӗт-ха унччен лартнӑ Праски кинеми мӑнукне авлантарать, сӑмахран, э, Праски хӗр парать, малтан кинеми мӑнукна. Вӑл та юрӑллӑ ташӑллӑ комеди, вӑл та ҫав пекрех пуль-ха ӗнтӗ. Анчах та мюзикл тесе каламан пулӗ. Каланӑ. Ҫук, унта юрӑллӑ ташӑллӑ кунта эсир пӑхӑр-ха. Вот ҫак эс асӑннӑ Праски инке хӗр парать. Хӗр парать, мӑнукне авлантарать. Вӗсемпе танлаштарсассӑн кунта пӗтӗм спектакль тӑршшӗпех, мюзикл тӑршшӗпех вот симбиоз пырать. Ташӑ, юрӑ, ташӑ, юрӑ. А лере ҫавах та унта вӑхӑтӑн-вӑхӑтӑн кӑна. Вот халь пулчӗ каллех эс асӑннӑ Арсений Тарасовӑн «Туя пек тӑвари». Унта та юрӑсем пур, но вӑл калӑн пек мар. Мюзикл мар вӑл. Вӑл юрӑллӑ ташӑллӑ комеди. Юрӑллӑ ташӑллӑ да, но унта ташшисем ҫук ӗнтӗ юрӑллӑ. Ҫавӑн пек. А кунта пӗр вот эсир Пӗр канвапа пырать. Пырать. Вот унта ну, пӗр-ик самант унта пулса илет, ҫавӑн татӑлса. А ытти чухне вот пырать вот мӗнле юрӑ кӗвви пырать, пырать унан ташӑ кӗвви пырать та ташӑ унан юрра пуҫса ҫавӑн пек. Пушӑ сӑмахам пултӑр тесессӗн пӗр сыпӑкне пӑхса илме сӗнетпӗр. Шӑпах пахма та ушкӑн ертӳҫи пулма суйлакан эпизода пӑхса илетпӗр. Кам пухайӗ пире пӗр кам пырайӗ пире ертсе, ман шутпа пахматран тивӗҫрех, ҫук ертӳ шурӑх тус-тӑван. Ман шутпа пахматран тивӗҫрех, ҫук ертӳ шурӑх тус-тӑван. Халӑх кӑмӑлласа йышӑнчӗ-и? Эп хам темиҫе те кайса курнӑ-ха. Эп курнӑ чухне премьерӑра аншлагччӗ, зал туп-тулличчӗ. Халӗ вӑхӑт иртнӗҫемӗн мӗнлерех йышӑнать халӑх? Мӗнле эп ыйтӑва мӗн патне илсе пыратӑп? Килӗшет-и пирӗн халӑха, кирлӗ-и пирӗн халӑха мюзикл? Чӑваш халӑхӗ ӑна ӑнланать-и? Ӑнланать. Эпир Валерий Николаевич пире мӗнле вӗрентет? Куракансене вӗрентсе пымалла. Вӗсене хӑйсене те сирӗнпе пӗрле ӳсме пулӑшмалла. Ӳсме пулӑшмалла. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем комеди килсе кураҫ те савӑнаҫ те ним те шухӑшламаҫ. Ну, ак ҫак мюзикл вӑл шухӑшлама вӗрентет. Мӗнле пурӑнатпӑр-ха эпир, мӗнле эпир чӗрчунсем ҫине пӑхатпӑр, мӗнле Ну, вӑл вӗрентет юратма, шухӑшлама, веҫ унта пур. Тен, ӑнланма йывӑртарах та пуль хӑш-пӗр самантсенче. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫӳлерех шайра пулмалла. Тен, нумайӑшӗ ӑнланаймаҫҫӗ те куна. Но эсир искусство... Йывӑртарах та пуль, но... Анчах та эпир чакмастпӑр. Эсир тӗрӗс калатӑр, искусствӑн функци ҫавӑн пек, вӗсен халӑха малалла ҫӗклемелле, искусство ҫумне ҫыпӑҫтармалла халӑха. Куракан шухӑшласа тухса карӗ пулсан, ку пирӗншӗн чи пысӑк Ҫитӗнӳ. Ҫитӗнӳ. Маттурсем. Ну, халь комеди тесе каларӑмӑр та, пирӗн, эп ӑна ӗнтӗ хам та тахҫанах сиснӗ, пирӗн куракан ытларах камитсене кӑмӑллать. Ӗнтӗ драмӑсене пурнӑҫра та драма нумай теҫҫӗ, комеди пырса кулса ларас та, киле кайсан ним ҫинчен те шухӑшлас мар тет. Вот Владислав, комеди ҫыракансем пирӗн литература драматургире пур, анчах та ҫав тери нумаях мар. Комеди ҫырас тесе шухӑшламастӑн эсӗ? Тӗрӗссипе халь ман вӗҫленсе пыракан камит пур-ха. Ҫак кунсенчех пуль ӗнтӗ ӑна, ну, эрне, ик эрне тата кӑштах юсаса вот пӗтерес шухӑшсем пур. Каллех ӗнтӗ Чӑваш академи драма театрнех йӑтса кайса кӑтартас шухӑшсем пур. Тепӗр пысӑк премьера кӗтет апла пулсан пире. Пӗлмес, мӗнлерех мӗн, вот мана Арсений Тарасов каланӑччӗ, вӑл чӑнах та камит ҫырма чылай йывӑртарах. Йывӑр. Вӑл ахаль драма мар, ахаль трагеди. Трагеди ҫырма ман шутпа чи ҫӑмӑлли. Халӑха ертесси Вӑл драма. Халӑха ертесси драма. Трагеди. Трагеди ҫын вилсе сӑмӑтха все равно ытларах ерет. Ҫавӑнпа та ӑна ҫӑмӑлтарах. А камитпе ҫынна вот куҫҫуль кӑлариччен култарасси вӑл чылай йывӑртарах. Ну вот халӗ калап вӗҫлесе пыратӑп-ха. Пӑхатпӑр мӗнле, тен, юрӑхлах пулса тухнӑ, тен, юрӑхлӑ мар, тен, кӑштах ӗҫлемеллисем пулаҫҫӗ. Ку пӗр япала. Вот эп хӗрсене итлетӗп те, мюзикл вӑл жанр чӑнах та ҫӗнӗ жанр театршӑн. Мана Ку театршӑн ҫӗнӗ жанр. Ку театршӑн, аха, шӑпах Чӑваш академи драма театрӗ пирки ӗнтӗ сӑмах пырать. Ҫак мюзикл хыҫҫӑн каламастӑп ятне хушаматне пӗр композитор ман патна пычӗ. Пычӗ те Владислав тет, атя тепӗр мюзикл валли ҫыратпӑр ман тет. Эп калап. Ой, эп тӗрӗссипе каласассӑн прозӑпа ытларах ӗҫлетӗп, вот пьесӑсем, но сӑвӑсем ытлашши малтан ҫырман та, поэзи аяккарах тӑнӑ поэзирен. Ҫавӑнпа та ҫак пьесӑна илсе пырса кӑтартсассӑн Валерий Николаевич мана вулас тухрӗ те Владислав тет, эп кӑна тет мюзикл курап тет. Вӑл вулас тухрӗ мана телефонпа шӑнкӑравлать. Эп кунта тет курап мюзикл. Вара чӗнсе илчӗ, калаҫса ларатпӑр кунта пӗр так, кунта ҫакӑн пек, кунта трио валли, кунта квартет валли, кунта соло, кунта дуэт, кунта ҫак сасӑ валли, кунта ҫак сасӑ валли, кунта ҫамрӑк сӑвӑ кирлӗ, кунта ҫамрӑк сӑвӑ. Суймастӑп, сӑввисене ҫыртӑм, Но ку мюзиклта халь унта ҫурринчен кӑшт ытларах кӑна сӑввисем усӑ курӑннӑ. Хӑш-пӗрисене унта сӑмах вӗҫҫӗн каласа яраҫҫӗ ҫапла та чылайӑшне юрра хывман. Унта нумай ҫыртӑмӑр малтан, чӑнах та. Енчен те пурне те юрра хывса мӗн тунӑ пулсассӑн, вӑл тват сехетлӗх мюзикл пулса каятчӗ. Но паллах, ун чухлӗ никам та пӑхса лараймасть темле куракан та. Вот сӑвӑ ҫырма йывӑррипе Ман тата тӑсӑлса карӑ вӑл ҫулталӑк ҫурӑ ҫыртӑм эп сӑввисене кӑна тата хушсан та. Вара ку халь композитор пычӗ те ман пата, атя мӗн тӑватпӑр, эп чылай шутласа ҫырӑр, малтан та тӳрех ҫук терӗм-ха. Кайран шутлап, шутлап та вара халь ман ӗҫлеме пуҫларӑм эп, ну пуҫланӑ кӑшт кӑна-ҫке унта ҫав пек мӗн тумалли ҫук-ха, вот часах пӗтереп тесе. Халех темӗскер вӑл чӑваш мифологипе пулса карӑ-ха. Юратупа киремет пулать вӑл ман. Мӗнле каласса, ну, артистсем калаҫҫӗ, рабочий ячӗ ӗнтӗ, рабочий вариант тен улӑштарма пулать. Анчах та юратупа киремет ну, ку чӑваш мифологийӗнчен пурте пӗлеҫҫӗ, юрату вӑл киреметӗн юратӑвӗ. Киремет те малтан вӑл халь пурте пӗлекен усал турӑ пулман, вӑл ырӑ турӑ пулнӑ, вӑл Танкӑр чӑвашсен пысӑк чи пысӑк туррин ачисенчен пӗри. Вот ӑна темле майпа теми пула хӑваласа тӳперен. Теме пула мар вӑл. Мифологи тӑрӑх вӑл ҫынсем ҫылӑхӗсене хӑй ҫине илнӗ те ҫавӑнпа та ҫынсен ҫылӑхӗсем нумайланса кайнине пула ӑна хӑваласа кӑларса яраҫҫӗ, калӑпӑр, тӳперен. А вӑл шел лекет мӗне тамӑка. Ӑна тамӑка ҫӑлма вара юрату унӑн юратӑвӗ, вот юрату ятӑн кунта хӗрӗ ҫӑлма каять тамӑка. Тамӑкран чӑнах та киремете шуйттансен аллинчен ҫӑлса туртса кӑларать ҫак ҫутӑ тӗнчене. Вот ҫавӑн ҫинчен те халь тата ҫырма пуҫланӑ. Вот ӑна шӑпах мюзикл валли тесе ӗнтӗ, мӗншӗн композитор мӗнӗпе ыйтнипе халь ӗҫлеме пуҫланӑ. Питӗ абстракциллӗ тепӗр пьеса пулать сирӗн. Ну, савӑнатпӑр, Турри пулӑштӑр сире ҫак пьесӑна ҫырса пӗтерме, мӗншӗн тесессӗн пирӗн театршӑн ку тата тепӗр, мӗнле калас, аталанмалли тата символла театр ӳстермелли ҫын пек пьеса пулать. Ну, вот хӗрсем каларӗҫ, тӗрӗс каларӗҫ. Пирӗн куракана, эпӗ ӑна яланах калатӑп, Чӑваш академи драма театрӗ те, ҫамрӑксен театрӗ. те питӗ пысӑк ҫухату тӳснӗ вот 90-мӗш ҫулсенче. 90-мӗш ҫулсенче тӗнче саланнӑ, ҫӗршыв саланнӑ. Ҫав вӑхӑтра вот театра та пырса тивнӗ вӑл, ну театр ӗнтӗ вӑл айккинче тӑрса юлайман утрав пек ҫӗршывпа пӗрле аталаннӑ, вӑл ҫӗршывпа пӗрлех ҫак нушине те курать. Ун чухне вот-ха пирӗн ҫак камитсен самани пуҫланса кайнӑ. Мӗнле калас, йӗм хывнӑ та ҫынсене култарнӑ. Ҫав шая, ну, когда мӗнле калас, кӑштах ӗнтӗ утрированно каларӑм, вырӑсла каласассӑн. Ну, ҫавӑн пек пулса кайнӑ-ха. Тӗрӗссипе комеди ҫырма питӗ йывӑр. Эмилия, сиртен тепӗр ыйту ыйтас килет. Сирӗн ҫак питӗ кӑткӑс роль терӗмӗр, Сипет ролӗ. Вӑл сирӗншӗн хӑвӑршӑн ҫывӑх-и? Иккӗлле, мӗншӗн тесен халь каларӑмӑр ӗнтӗ. Вот, ага, вӑл ҫан пӗрре пӑхсан вӑл усал хӗрарӑм пек, чӑрсӑр хӗрарӑм пек курӑнать. Но ведь-ха пурнӑҫра вот ку лайӑх ҫын, ку усал ҫын теейместӗн. Кашни ҫыннӑнах вӑл пур. Лайӑх енӗ те пур, лайӑх мар енӗ те пур. Тахӑш самант, тахӑш вӑхӑтра кун ытларах пуль начар енӗсем курӑнаҫҫӗ. Сире ҫамрӑк пуҫпа ҫакӑн пек роль калӑплама йывӑр пулчӗ-и? Эсир ҫамрӑк вӗт-ха. Хальччен мана пӗрмай комеди паратчӗҫ. Вот ку маншӑн пӗрремӗш драма. Драма выляма мана килӗшрӗ. Ҫав тери эп ку роле Юрий Павлович Григорьев ҫырнӑ ҫав юрри вӗлерсе яракан юрӑ хӑҫан эп йӑмӑкӗнчен каҫару ыйтма килеп. Ҫав юрӑ витӗр те кӗтӗм пуль тесе шутлап. Драмӑра вылянӑ вӗт эсӗр, анчах та Сансӑрах санпа пӑртта пьесинче Сансӑрах санпа эсӗр те питӗ ӑнӑҫлӑ калӑплатӑр ҫав роле ман шутпа. Ҫав роле сирӗншӗнех ҫырнӑ пек туйӑнать. Тата выҫ. Унта ытларах вот Яков хӗр ӗнтӗ. Да, унта комедин. А кун пекке эп хальччен выляман. Ну, вара ну, кашни артист хӑйне ҫывӑхлатать ҫак панӑ роле, хӑйӗн витӗр, чӗри витӗр кӑларать. Владислав, сиртен тепӗр ыйту. Эсир юлашки вӑхӑтра пьеса ҫине ҫырма пуҫланӑ пулсассӑн та, чи йывӑр жанра алла илнӗ пулсассӑн та, халь комеди тата йывӑртарах. Анчах та нумай пулмасть презентаци иртрӗ. Дипломлӑ тиха ҫакӑн пек кӗнеке тухрӗ. Ку вӑл юптарусен сборникӗ. Пӗлетпӗр, пирӗн юптару юлашки вӑхӑтра ҫырӑнма пӑрахнӑ. Кӑлкан, Александр Галкин. Галкин юптарӑвӗсене эпир шкулта пурте вӗреннӗ. Анчах та юлашки вӑхӑтра юптару ҫырӑнман чӑннипех те. И халь ӑнсӑртран-кӗмсӗрт сирӗн дипломлӑ тиха каллех эсӗр уншӑн грант выляса илнӗ. Йӑнӑшмастӑп-и? Ҫапла, ҫапла. Мӗнле ҫаврӑнса тухрӑр юптару жанрӗ патне? Мӗншӗн юптару? Тӗрӗссипе каласассӑн, ӑнсӑртран тенӗ пек. Енчен эс каларӑм пулсассӑн, пьеса ҫырасси вот кӑткӑс мӗн пулсассӑн, маншӑн вот пьеса ҫырма темшӗн ҫӑмӑлтарах пек. Вот унтан эп прозӑна кӗрсе карӑм. Прозӑпа малтан эп ӗҫлемен. Эп малтан вот, вот кунта кӗнекесем выртаҫҫӗ 2010 ҫулта тухнӑ ача-пӑча пьесисен кӗнеки. Унта пьесӑсем. Унтан тепри хула хӗрачи кӗнеки. Унта та икӗ пьеса ман унта виҫҫӗмӗшӗ пурччӗ, анчах та калӑпӑшӗ пек кӗмерӗ те вырнаҫмарӗ те тепӗр кӗнекене кӗтсе выртатӑн та. А кайран вара эп проза ҫине ҫавах, ну, хама тӗрӗслесе пӑхас терӗм. Журналист та прозӑпа ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа тӗрӗслесе А юптарӑва мӗнле кӗрсе кайни вӑл хамшӑн та питӗ Кӗтмен ҫӗртен. Кӗтмен ҫӗртен. Паҫӑрах каларӑм, эп сӑвӑ ҫырса, ну, ача чухне аппаланкаланӑ, но ун пек ятарласа, о, ҫырап та сӑвӑ, мӗнсе поэт пулап тесе никам та шутламан эп, эпӗ тем более шутламан. Кӗнеки мӗнле? Ку кӗнекене кӑларнӑшӑн пӗтӗм чӑваш правительствине тав тумалла пуль теп. Мәсәлән, ку конкурсра ҫӗнтернӗ кӗнеке вӑл алҫырусен конкурсӗ кашни ҫул иртет-ха. Эп ӑна тӗрӗссипе каласассӑн ячӗшӗн тесе кайса панӑ. Каҫар ҫавӑн пек каланӑшӑн. Эпӗ тӗп ӗҫне тӑратнӑччӗ вӑтам ҫулхисем валли тесе ӗнтӗ ҫырнӑччӗ. Унта ман повеҫ пулса пур улттӑмӗшсем ятлӑ повеҫ шкул ачисем ҫинчен. Ну, повеҫӗ пӗрре те япӑх теместӗп. Ну, анчах та унта урӑх алҫыру ҫӗнтерчӗ. А ман аслисем хушшинче ҫак юптарусен пуххи. Кӗнеки, пуххи мала тухрӗ. Эп питӗ савӑнса карӑм. Чӑнах та кунта 45 юптару кӗнӗ. Тата кунта кӗменнисем халь 19 унта кӗменнисем чӑнтӑ. Шутласассӑн ку конкурса ҫӗнтерчӗ терӗмӗр, аслӑ классенче вӗренекенсем валли ӗнтӗ. Унта пур вот. Чылай аслӑрах унта политика ыйтӑвӗсемпе темӑсемпе Ну вот ҫав интереслӗ пулса карӗ те. Тавтапуҫах пирӗн правительствӑна те, не правительство грант парса хӑйсене критиклекен юптарусене кӑларса парать. Питӗ интереслӗ япала ку. Ну, каласа хӑвармалли юптару жанрӗ вӑл шӑпах хальхи политикӑна сатирӑллӑ майпа шӳтлесе кулӑшласа критиклекен япала. Ҫапла, эп ҫавӑнпа калатӑп, вот паҫӑр каларӑн-с, юптару ҫыракансем пулнӑ, пур та вӗсем, анчах та кун пек нумай ҫыракансем чӑнах та юлашки вӑхӑтра пулман. Унта пӗршер, икшер... Тен, вӗсене хавхалантарса калармӑшӑн тес тепӗр нумай пулмасть. Ачасен олимпиадинче пултӑмӑр Эксельсиор ятлӑ. Унта та шкул ачисем хушшинче юптару ҫыракан ачасем тупӑнчӗҫ. Юптару иккен халь тепӗр хут чӗрӗлсе пырать. Ҫавӑнпа та вӗсене хавхалантармалӑх каласа хӑварар. Мӗншӗн тесессӗн халь пурнӑҫӗ вӑл юптару. Сӑнарӗсем кашни утӑмра. Вот пӑх та юптару сӑнарӗ пырать. Ахаль ҫын вырӑнне унта ашак тиха те пулчӗ юптару. Или пулӑмсем, вот пурнӑҫра пулса иртекен япаласем, ну, юптаруллӑ ҫамрӑк самантсем. Ӑна пуҫлӑхсемех хӑйсем кунне виҫ-тӑват юптару ҫырмалӑх туса параҫҫӗ пире. Ӗҫ-пуҫ. Ӗҫ-пуҫ туса параҫҫӗ. Ӑна курма кӑна пӗлмелле. Курма кӑна пӗлмелле. Ну, паллах, эс ҫавӑн пек каларӑн та, кунта уйрӑм ҫынсене мана пӗр журналист каларӗ, атя тет ҫыратпӑр ку кӗнеке пирки, анчах та тет эс кашни юптарӑва ку камран сӑнласа илнӗ, кама сӑнарланӑ тесен Эс ман тепӗр лектересшӗн Енчен те ҫавӑн пек шутлатӑр пулсассӑн, кунта ҫавӑ тесен йӑнӑшатӑр. Кунта вӑл калӑпланӑ сӑнар, кунта уйрӑм ҫын сӑнарӗ мар теп. Енчен те кам та пулсассӑн, ой, ку ман ҫинчен ҫырнӑ тесе шутлат пулсассӑн, куншӑн эп айӑплӑ мар, кунта тихи те айӑплӑ мар, кӑна айӑплӑ ҫавӑн пек шутлакан ҫынни. Енчен те ҫавӑн пек шутлан пулсассӑн, санӑн тӳрленме тӑрӑшмалла. Енчен те хӑвна ҫавӑн пек шутлатӑн пулсассӑн, пӑх-ха, манӑн мӗн начар енчен кӑтартса панӑ. Апла пулсан сан ҫак начар енне пӗтерме тӑрӑшмалла, лайӑх пулмалла. Апла пулсан ӑнӑҫу сунатпӑр. Вулакансене тархасшӑн тытса илсе вулама сӗнетпӗр дипломлӑ тиха. Питӗ интереслӗ юптарусен юптару жанрӗн кӗнеки. Сире хӑвӑр пулас пьесӑра ҫырса пӗтерме те ӑнӑҫу сунатпӑр. Сире те, хӗрсем, пирӗн пата килнӗшӗн тав. Эпир вара аса илтеретпӗр, пирӗн патра паян хӑнара. Пихампар чунӗ манра мюзикл либреттӑн авторӗ Владислав Николаев тата Пихампар чунӗ манра мюзикла калӑплакан тӗп сӑнарсенче вылянӑ Аня Кудряшова тата Эмилия Назарова пулчӗҫ. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашатпӑр, тепре тӗл пуличчен.